Karena apa? Tatkala kita kada membaca ngitu, kadada dinding, kadada pagar untuk menghalangi pandangan jin. Nang bahaya tu aurat kita kalau pina dipandangi jin. Kalau aurat kita dipandangi jin, bagi bebinian. Hah? Bila binian tu auratnya dipandangi jin, laki tu syahwatnya kurang karena bini. Sebaliknya, lakian dipandangi jin auratnya tu, bini tu rasa, ah, kada naksir lagi lah, kurang. Bayangkan pian sabuting sunnah aja telanggar kita. Ini nih lah. Jadi sunnah-sunnah nang halus tu pian nang kita mudawamahkan dahulu, nang kita gawi, nang kita gawi lah. Kaya pian turun pada sini kan basandal aja kalo barataan lah. Ya kalo? Kecuali nang hilang, kena kada basandal. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي بعث نبيه رحمة للعالمين. الحمد لله الذي بعث نبيه شفاعة ليوم المحشر. الحمد لله الذي بعث نبيه وسيلة لوسيلة أمته لربه. الحمد لله الذي بعث نبيه نجانة لأمته لمن تبع سنته. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh zuriat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada, wabil khusus yang sedang bersama di tengah-tengah kita lah. Bib, siapa nama pian? Siapa? Noval. Noval bin Yusuf Bahasim. Adakah lagi? Nah, banyak aja jua Habib. Lain Habib lah, Habib hantu bebinian banyak aja di sini. Yang mana tidak bisa ulun sebutkan satu persatu lah, teriring doa kita, doakan mudah-mudahan seluruh Habib wa Syarif dipanjangkan umur, sehat wal afiat, dimurahkan rezeki buhan sidin, dijauhkan dari segala mara bahaya, dikabulkan hajat-hajat sidin dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita berkumpul lawan bubuhan sidin, kita mendapat nadrah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita muliakan, yakni seluruh para alim ulama, guru-guru agama di mana pun berada, wabil khusus yang tengah bersama-sama kita, yang ampun maaf lah mungkin banyak tidak bisa ulun sebutkan satu persatu, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat wal afiat, dimudahkan segala urusan, dikabulkan hajat-hajat di dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita barataan mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian yang ulun hormati seluruh grup Maulid Munsyid mana nih? Buhan sini. Ini Kapuas apa kampungnya nih? Kelurahan nggak sini ya? Barito apa? Barito, Jalan Barito Kuala kayak itu kan? Ada iya ulun lah. Iyalah, Jalan Sudirman. Situ berarti tentang Barito Kuala tadi. Kada hafal ulun lah, kada hafal. Dan yang ulun hormati seluruh aparat pemerintah. Pembakal, bepambakal ke sini ya? Hah? Mana pembakalnya, mana? Situ pembakalnya tuh. Lain. Alhamdulillah, hadirin wal hadirat jemaah Maulid Rasul. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini, pertama yakni untuk saling bermuajah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna kita di sini mengamalkan daripada anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ayyuhan nas, afsyus salam." Wahai para manusia, sebarkan salam. Sudah. Yang kedua, "Wa at'imut ta'am," dan salinglah kalian berbagi makanan. Belum. "Wasilul arham," dan salinglah kalian menyambung tali silaturahmi. Nah, itu di antara kita datang ke sini lah, mengerjakan beberapa sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat semoga serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang walaupun mungkin tadi dibacakan oleh munsyid-munsyid kita yang di muka nih lah. Nah, tapi jangan sampai bubuhan sidin haja. Nah, kita jua barataan supaya selalu bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana solawat Allah dan para malaikat itu berupa rahmat. Kemudian kita di situ dipanggil, dikiau, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ya itu menggunakan harfun nida, huruf panggilan, huruf kiauan. Siapa yang dikiau, siapa yang dipanggil? Nidaul qarib wat tawasut wal ba'id. Panggilan kepada orang yang dekat, yang menengah, yang jauh. Ayyu itu menggunakan harfu tahyiz, huruf untuk membangunkan jiwanya orang-orang beriman. Ha di situ ditambih peringatan, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, baik imannya yang tipis, yang sedang, yang tebal, sallu, selalulah kalian bersolat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kalimat fi'il amar, perintah tuh. Tapi fi'il amarnya situ lid dawam atau lil istimrar. Artinya selalulah kalian bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tuh jangan wayah-wayah. Paham wayah-wayah pian lah? Wayah-wayah tuh dahanu-dahanu. Bila wayah-wayah maulid, bulan maulid, bulan Rabiul Awal, bersolawat. Keluar pada bulan maulid, ampih. Ya kah? Bila parak bulan maulid, wah, abut latihan terbang nah. Nah. Sudah limpah maulid, parai berataan. Nah, jadi janganlah, selalu kita bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana, mohon maaf, salawat ini termasuk jalan cepat, jalan ringkas untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Al-Imamul Ghazali, auhallahu ila Musa alaihissalam, telah mewahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa alaihissalam. Apa ujar Nabi, apa ujar Allah taala? Ya Musa, wahai Musa, in aradta an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika. Apakah engkau ingin, apakah engkau hendak aku agar terlebih dekat kepada engkau daripada kalam kepada lisan? Bayangkan, kalam lawan lisan ini parak banar, hampir kada terpisah. Wa min waswasati qalbika ila qalbika, dan terlebih dekat lagi daripada geretek hati kepada hati. Hati lawan geretek hati tuh nah, yang kita bepirasat tuh nah, parak banar kan? Wa min rohika ila badanika, dan terlebih dekat lagi daripada roh kepada badan. Roh lawan badan hampir kada terpisah. Wa min nuri basarika ila ainika, dan terlebih dekat lagi daripada cahaya pandangan kepada mata. Kita bapijim hilang cahaya, kita buncalak timbul cahaya. Parak banar. Wa min sam'ika ila uzunika, dan terlebih dekat lagi daripada pendengaran kepada telinga. Ayo, parak banar tuh. Kayapa caranya? Fa aktsir minas salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka hendaklah engkau memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang bayangkan itulah, itu sekelas Nabi Musa. Nabi, Nabi. Bila jar Allah Ta'ala, bila ikam handak parak lawan aku, banyaki salawat. Itu Nabi. Kita ni apa kabar? Nang lain Nabi nih, wala iya. Ya lah. Nah, itu tuh lah. Jadi kita mudahan selalu menjadi orang nang ahli salawat di mana pun berada. Lah apa nang kita kawa membaca salawat, lah apa nang kawa. Sepalihan terkadang orang tuh apa betakun, "Guru, jar, napa salawat nang paling harat?" Musti bang. Nah. Dia ujar tuan guru sepalihan, salawat Ibrahimiyah. Napa? Salawat napa ngitu jar? Nang ada di dalam sembahyang gitu, nang paling harat. Ikam besalawat kada sembahyang sia-sia jua jar sidin. Nah, itu tuh lah. Kemudian, alhamdulillah lah, sebelumnya, sebelum ulun lanjutkan, ulun lah banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, khususnya kepada para habaib di sini dan guru-guru di sini lah. Mungkin sebujurnya kurang pantas ulun ngini maisi di sini lah, banyak haja guru-gurunya di sini lah, banyak haja lah, ampun maaf lah. Jauh-jauh ulun mulai Barabai, ampun maaf tadi yang protokol tuh alamat tuh perlu, memang Nagara, ulun kelahiran Nagara, tapi aslinya ulun orang Rantau Bujur, Desa Rantau Bujur, Kecamatan Labuan Amas Utara, Kabupaten Hulu Sungai Tengah, Barabai. Rantau Bujur tapi Barabai, apam Barabai. Nah, itu tuh. Lah, jadi aslinya ulun Barabai. Nah, itu teh. Jadi banyak-banyak minta ampun lah, minta halal, minta ridha kepada habaib di sini dan guru-guru tuha di sini lah, banyak kurang pantas sebujurnya. Tapi mudah-mudahan kita bubuhan nang hadir di sini kawa mencontoh kelakuan habaib dan guru-guru di sini lah. Amin ya rabbal alamin. Karena buhan sidin tawadhu'nya luar biasa. Nah, ini bukti tawadhu buhan guru-guru nih. Kenapa? Disebutkan di dalam Kitabul Hikam karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Nya Kitabul Hikam tu ada karangan Ibnu Athaillah As-Sakandari ada. Ada lagi karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Apa ujar sidin? Wa adallu dalilin ala tawadhu'ihi. Sepaling kuat bukti atas kerendahan hati seseorang itu, atas ketawadhuan seseorang itu apa? Ridahu bi ta'khiri fi mautinin yastahiqqu fi taqdim. Yakni orang tu rela dikebelakangkan pada suatu tempat sedangkan orang itu berhak untuk dikedepankan. Maksudnya apa? Yang berhak ngisi di sini ya guru-guru buhan sahibul wilayah sini, buhan Kapuas sini. Ah, lain buhan Barabai nyanyawa sini, ah, sasat kah? Jadilah banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Alhamdulillah. Kemudian kita bersyukur kepada Allah termasuk daripada golongan-golongan orang nang ikut serta memeriahkan, memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sebahagian daripada saudara-saudara kita se-Islam yang akidahnya sudah mulai goyang, nang kada hakun lagi umpat bemaulid tu banyak kalo lah. Di Kapuas ni kadada kalo leh? Ada haja nang kada hakun bemaulid urang. Bid'ah haja. Bid'ah dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Itu pang dah nang dipakai buhannya dalil lah. Kadada zaman Nabi maulid, kadada. Iya kah? Bid'ah memang secara luar, secara cover, secara casing memang bid'ah, tapi lubabnya, intisarinya, dalamnya adalah itu kebaikan. Kita di sini menyebarkan salam, afsyus salam jar Nabi. Kita di sini berbagi makan, wa at'imut ta'am. Kita di sini menyambung tali silaturahmi, wa asilul arham. Lah, baca salawat, baca Quran, banyak. Nah, itu sebujurnya apa? Kebaikan lah, isinya tuh kebaikan lah. Jadi boleh dikatakan bid'ah, tapi bid'ah hasanah lah, itulah. Bayangkan ke waktu Nabi bertemu dengan Madinah, Yahudi Madinah, buhan apa, buhan Yahudi Madinah. Saat itu bertepatan pada 10 Muharram, yang mana pada waktu itu 10 Muharram bubuhan Yahudi itu puasa. Jadi jar Nabi, kenapa buhan ikam berpuasa? Karena kami bersyukur atas selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun. Betul apa jar Nabi? Nahnu ahaqqu minkum bi Musa. Kami lebih berhak daripada kalian dengan Nabi Musa. Jadi kita, iya nang kita disunnahakan setiap 10 Muharram disunnahakan puasa Asyura. Tapi supaya jangan tasyabbuh dengan agama lain, ditambahi hari apa? Tasu'a, hari ke-9. Nah, bayangkan, sedangkan dengan selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun, kita disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa di hari Tasu'a dan hari Asyura. Bagaimana dengan terselamatkannya seluruh alam dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya jelas kita harus bersyukur lah. Karena di Al-Quran jelas di sana apa? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillah bi rahmati fabidzalika falyafrahu." Qul, katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillah, dengan karunia Allah, bi rahmati, dan dengan rahmat Allah, fabidzalika, maka dengan karunia dan rahmat Allah itu, falyafrahu, bergembiralah kalian. Ulama mufassirin mentafsirkan ayat itu dengan berbagai macam tafsir. Pertama, bi fadlillah itu dikatakan oleh para ulama Islam, ada mengatakan iman, ada mengatakan ihsan. Kemudian lagi rahmat Allah taala di situ, ujar ulama mengatakan di situ adalah Al-Quran. Ada lagi yang mengatakan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam, iman, ihsan yang apa, yang membawa kepada kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sangat jelas bahwasanya dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falyafrahu, kita disuruh bergembira. Nah, itu teh. Kemudian sebagian orang yang menanyakan, kadada dalil, kadada dalil, kadada dalil, baik daripada sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, para salaf dan sampai ulama ke bawah, kadada aja. Dari siapa lah? Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah lengkap dalil lah, lengkap dalil. Lagi daripada ulama-ulama ke bawah banyak lah. Di antaranya masalah kita tulak saruan kayak ini, kalau kayak kan buhan pian takutan, karena ampun maaf lah. Kada mustahil tuh kita nang bakasnya umpat maulid ini bisa ampih, bisa jadi. Kenapa? Kalau nang tuha-tuhanya mungkin akidah tuh mungkin sudah kuat saja. Nang kita khawatirkan pemudaan gini nih, nah bahaya banar nih. Bahayanya kenapa? Karena banyak daerah wadah ulun tuh ada, karena tontonannya buhan ceramah-ceramah tapi kada dikontrol oleh kawitannya, ceramahnya tuh bubuhan mungkinnya Wahabi lah. Nang maharamkan maulid, iya otaknya tuh error. Error, otaknya tuh error. Apa maulid dah hakun lagi, mahaul dah mau, ziarah kubur dah mau, tuh ada. Artinya kita sebagai kawitan, nang mana anak tuh nonton ceramah di TV atau di YouTube, dikontrol. Kalau kupina bubuhan wow. Wow, lain mim, lain wow. Wahabi. Nah, kalau kupina. Karena wahini memang lah orang indah handak praktis, nuntut ilmu tuh handak praktis wahini kebanyakannya. Memang ujar ulama, al-ilmu tajiduna fi ayyi syai'in. Ilmu itu memang bisa didapat di mana haja. Pian nonton di HP, nonton di TV, apalagi membaca di buku, bisa jadi ilmu jua. Tapi apa, walakinnal barakatal ilm la tajiduna illa ma'as salihin. Tetapi keberkahan ilmu kada kawa didapat kecuali duduk beserta orang-orang saleh. Harus baguru bakakarinah. Nah, itu ti lah. Jangan asal-asalan lah. Di antaranya masalah kita menolak yang hadir ini ada dalil. Di antaranya di dalam kitab I'anatut Talibin juz ketiga. Kalau kita pondokan biasanya membaca, belajar kitab Fathul Mu'in kah, ya kah? Itu matan, buka di dalamnya syarahnya. Karangan Syekh Abu Bakar Syattab Dimyati. Apa ujar sidin sana? Sidin menukil daripada kalamnya Imam Junaid Al-Baghdadi. Ujar Imam Junaid Al-Baghdadi napa? Man hadara maulidar Rasul wa 'azzama qadrahu faqad faza bil iman. Barang siapa orang yang hadir oleh itu orang akan perayaan Maulid Rasul, wa 'azzama qadrahu, dan ia mengagungkan kedudukan Rasul. Mengagungkan kedudukan Rasul itu kaya apa? Intinya ini aja, minimal pian datang ke sini beudu. Nah, jangan sampai hadas besar, hadas kecil itu jangan. Maksudnya itu apa? Artinya beudu, hadas kecil haja jangan, apalagi hadas besar. Misal umbah dua laki bini di rumah, bukah menyasah jua acara lah, mandi kada, terlalu pintar itu, terlalu pintar lah. Nah, dan jua jangan ada nang bapanderan. Bapanderan ini biasanya binian pang nang katuju bebibisikan, napa-napa kada jadi dibahas lah. Lakiannya pulangan amun kawa jangan ada nang barokoan lah, jangan. Kaina baacara kita barokoan, tapi jangan dalam langgar, jangan lah, jangan. Jangan. Kemudian apa balasnya? Faqad faza bi, maka sungguh telah sempurna keimanannya. Kita nang hadir sini diakui sebagai orang nang telah sempurna keimanannya. Kemudian nang gasan orang nang maadaakan acara ni pang, apakah ada dalil? Ada. Tetap di dalam kitab yang sama, wa qala al-Imam al-Yafi'i al-Yamani, dan telah berkata oleh Imam Yafi'i al-Yamani. Lain Imam Syafi'i, lain, tapi Imam Yafi'i, memang mazhab Syafi'i jua. Apa ujar sidin? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan. Barang siapa orang yang mengumpulkan untuk maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, saudara-saudaranya seislam. Maksudnya tuh basaruanan. Nah, pengumuman, pengumuman ya, basaruan pian, basaruan. Kemudian yang kedua, wa hayya'a ta'aman, dan ia menyediakan makanan seala kadarnya. Apa pian kawa menyiapakan makanan buhan panitia? Banyu aqua secangkir saurang, ya kah? Ulatih sebuting saurang. Nah, orang tuanya julungi wadai bapulas nang karas tuh. Apa nang kawa maksudnya lah, apa nang kawa. Kemudian yang ketiga, wa akhla makanan, dan ia membersihkan tempat acara, didekorasi, diberesihi lah, minimal lah diberesihi. Wa amila ihsanan, dan di sana dikerjakan amal-amal baik. Ya jelas amal-amal baik, kita menyebarkan salam, kita berbagi makanan, kita menyambung tali silaturahmi, kita membaca salawat, kita di sini membaca Al-Quran. Ya jelas amal-amal baik. Wa sara sababan li qiraati maulidir rasul, dan jadilah sebab untuk pembacaan maulid rasul. Apa balasannya gasan bubuhan pian nang maadakan acara nih? Ba'athahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Maka ia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak beserta orang-orang siddiqin, beserta orang-orang syahid, beserta orang-orang saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, dan ia akan disediakan surga yang penuh dengan kenikmatan. Amin. Itu gasan bubuhan nang pian ikut andil umpat bebantuan di sini lah. Mun ulun ni napa ada datang ke sini paparampang satumat bulik ai lagi. Nah, nang paling banyak pahalanya tuh ya buhan pian nang buhan panitia nih nah, nang berapa hari mungkin persiapan, belum lagi mungkin buhan ibu-ibunya nang bemasak nang sampai tahangit-hangit hidung nih kasihan. Belum lagi nang mengupas bawang tatangis-tangis kapanas kapadasan ya lah. Buhan pian tuh nang iyanya, mantinya dalam acara kaini umpat ikut andil napa pian kawa. Nah, aku handak ai umpat andil, tapi aku kada baduit, kayapa pang? Kada mesti dengan duit kada. Ujar Sayyidina Anas bin Malik napa? Man kana lahu jahun falyatasaddaq bijahihi. Barang siapa orang bisi jabatan, maka hendaklah ia bersedekah dengan jabatannya. Pian jadi RT, RW, lurah, pembakal, camat, bupati, gubernur, umpat menyumbang dengan jabatan apa, mempermudah urusan acara kaini lah. Jangan sampai ada bisi jabatan tuh camuh, adul, ada duit urusan lancar. Nah, bila ada duitnya maulah KTP sehari tuntung, bila kada ada duitnya 6 bulan hanyar tuntung. Itu camuh ngarannya lah. Nah, tapi ulun akui bubuhan Kalteng aparatnya masya Allah lah. Nang sepengalaman ulun nah, baik ulun di Sampit semalam, Seruyan, Palangkaraya hanyar tadi ada. Ulun lihat bubuhan aparat buhan Kalteng ini dasar talain sedikit. Wani nang maangkut tinda jua umpat mak jar ulun, pian jar apa? RW guru ai jar ulun. Bagawi lah. Talain pada di wilayah lain, wilayah lain tuh terkadang tahu tunjuk aja nah tuh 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 tuh. Kalau buhan Kalteng lihat biasanya tahu di sini lah mudahan sama. Umpat mangganii jua. Baangkat salon paling lapah pokoknya buhan RT, RW, lurah semalam tuh di Palangka tuh. Wah, mulai siang berapa hari bagawian aja. Masya Allah, ini jar ulun jabatan nang bujur-bujur. Karena buhan pian nang jadi aparat lah, baik RT, RW, pembakal, lurah, camat, bupati, gubernur, presiden, menteri, BPD, DPR, DPR RI, apalagi yo? Banyak. Nang pian bisi jabatan tuh nah, pian gunakan jabatan itu dengan seadil-adilnya. Pian laksanakan tugas pian jadi khadim ra'iyah sebagai pelayannya masyarakat. Itu apa sehari, ujar ulama, sehari pian baamal, mengerjakan tugas itu, sehari menjabat sama pahalanya lawan orang beramal ibadah selama 60 tahun. Ayo pian kada gagampangan lah pahalanya. Karena kita pikir, ulun pikirnya sabujur pang. Kenapa? Secara akal lah, jadi pembakal nih gajinya amun sampai 5 juta, nang diurus orang kampung berapa RT, bah mauk kepala pian, gajinya kada sesuai lah. Nah, jadi nang mana orang hakun jadi pembakal tuh dasar bujur-bujur jiwa sosial lah, kecuali handak korupsi mau aja. Nah, itu adalah jadi luar biasa. Jadi bila ada jabatan pian apa, gunakan jabatan pian dengan sebaik-baiknya, itu satu. Nang kedua, kada bisi jabatan kaya apa pang? Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Barang siapa orang bisi harta maka bersedekahlah dengan hartanya. Seapa pian ada. Kawa banyak, banyak, kawa sedikit, sedikit, seapa pian kawa aja. Nah, tergantung kemampuan masing-masing. Nang sugih jangan menuruti nang sakit, nang sakit jangan menuruti nang sugih. Dan sugih lawan sakit tuh kawa dipinandui lah. Kawa kada? Kawa leh? Apa kawa? Kaya apa mengetahuinya? Kada kawa. Kawa aja. Rumahnya ganal aja. Kada mesti. Nah, ada mesti. Nang tahu inya sugih itu inya jua. Karena ampun maaf, terkadang kita nih maulah nang sugih lawan nang sakit kada hakun bebantuan tuh gara-gara nih nah, muntung. Kadang pambarang muntung, itihi guru ja. Haji anu tuh kam ja. Bus Amas tuh, rumah ganal, mobil ganal, kendaraan ganal, bini ganal. Manyumbang maulid ja lah 50 ribuannya, kada boleh. Kenapa jar ulun kada boleh? Kita kada tahu, siapa tahu sidin banyak hutangnya. Nah, ya kah? Karena wahini pala bula orang sugih kada kawa dipinandui lagi. Kalau dahulu bila bisi mobil dasar sugih. Wahini mobil kawa kada bisi di pian kita nukar. Ya kah? Itu lah. Ai kita jua kan bakandaraan. Saya kandaraan apa misal? X-Max. X-Max berapa harganya? 65 juta ya kah? Anggap 60 juta aja sudah X-Max. 250 cc. Yalah. Kalau ai salah dan lah, entah kada ada bisi jua ulun. Ulun kandaraan ka sini Astrea Grand. Yang bisi kandaraan Astrea Grand. Jadi di rumah lah. Ada bisi kandaraan kaya itu. Jadi orang menunggang X-Max harganya 60 juta. Apakah mungkin orang yang menunggang kendaraan seharga 60 juta itu saat itu pasti inya ada bapingkutan atau ada basimpanan duit 60 juta? Pastilah. Kada pasti itu gin bisa mengkredit kasihan. Ya kah? Oh, HP-nya iPhone musti ai, tapi kredit. Kada mesti sugih jua lah. Maka terkadang nang banyak hotspot ni HP iPhone, Bang. Bukan menyambati lah, ulun pun iPhone jua, mohon maaf. Nah, kalau kawa kan sarikan. Anggap begaya aja, begaya aja lah, begaya aja lah. Dalam artian tuh apa? Kada kawa kita pandang dengan apa yang orang miliki. Kada kawa lah, kada kawa, kada kawa. Jadi jangan basasambatan berapa kah. Dan jua ampun maaf lah bepasan kana panitia. Biasakan apabila ada sumbangan-sumbangan gitu, muntung tuh waktu acara, maksudnya apa, acara nang kaya ini nah, acara kaya ini. Jangan sampai nang menyakiti hati nang lain. Terkadang kita kaya ini nah biasanya lah. Terima kasih kami ucapkan kepada Haji Biawak yang telah menyumbang untuk maulid 50 juta. Ya. Itu misal, misal lah. Tahu kada biawak, tahu biawak kah? Kada tahu kaya, kada tahu. Nah, kami ucapkan terima kasih kepada Haji Tadung yang menyumbang 30 juta ya misalkan. Itu janganlah, kasihan. Kalau kupina ada nang sakit handak umpat manyumbang, mandangar buhan nang haji-haji Tadung, Haji Biawak tadi jut-jutan, gerujutan jua mata nah, kada jadi mengambil duit masukakan ha ka dalam ja. Nah, itu ti lah, tu buhan panitia pulangan lah, jangan sampai itu ti, jangan sampai tasinggung nang lain. Terkadang oma aja. Nah, terkadang manyumbang ni jua lucu, ingatakan lah Haji anu lah 50 juta lah, ingatakan lah, ingatakan lah, yang kada pintar ingatakannya. Nah, jadi janganlah, jangan. Sadang kah? Sadang kah terus? Sadang kah terus? Tadi jabatan, harta. Kemudian yang ketiga, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Barang siapa orang bisi ilmu, maka hendaklah ia bersedekah dengan ilmunya. Ini ulun khitab ulun haja gin lah, buhan maulid dan buhan qari Quran. Biasaakan kita nang beilmu, jangan sampai memperjualbelikan agama. Misal, diundang orang ceramah betarif, aku kada hakun datang bila kada 10 juta. Umai, cakahnya muha. Bila kada 20 kada hakun datang. Umai. Hati-hatilah, hati-hati. Bila pian ada ilmu, orang mahajatakan kabulakan, orang mambari terima nih. Buhan padatuan habaib nih sudah melajari apa dia salah satu di antara pilar Alawiyin. Siapa? Habib Abdullah bin Al-Haddad. Apa ujar sidin? Nahnu ahlu bait Rasulillah, nahnu ahlu bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la natlub wa la narud wa la naddakhir. Kami para zuriat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la natlub, kada boleh minta, wa la narud, dan kada menolak apabila diberi hadiah, wa la naddakhir, dan kada pacang pamalar apabila diperluakan orang. Maksudnya apa? Orang memberi terima, protes jangan. Karena beberapa banyak sudah wahini buhan apa, bubuhan nang orang bisi ilmu menjual ilmunya, menjual agamanya dengan dunia. Ceramah betarif banyak wayahini. Masya Allah, tabarakallah. Gur supaya lakas balaki, tangah 2 juta. Umai. Kada waras ngitu ngarannya lah. Ingatlah, buka di dalam kitab Irsyadul Ibad. Apa jar Nabi? Rihul jannati yujadu mim masirati khamsumi'ati amin. Angin surga, bau surga nanti kelak di akhirat tu dapat dicium dari jarak perjalanan 500 tahun. Wala yajiduha, dan ada orang-orang nang kada kawa menciumnya. Siapa orangnya? Man talabat dunya bi amalil akhirah. Orang nang mencari dunia, orang nang menuntut dunia dengan amalan akhirat. Tunggu kubur betarif, ya Allah, ya Rasulullah. Aku kada pacang tunggu kubur amun kada kurang, amun kurang pada 5 juta aja han. Napa kita hajat lah membantu agama Allah kah kada kah lah teteh. Intinya ulun diamanahi paguruan sidin, biasakanlah bila ikam menerima ansop atau amplop dari orang tu, sidin biasakanlah, aku bepasan kan ikam, lima buting amplop dulu sidin hanyar dibuka, inggih jalan. Kanapa jar sidin? Amun ikam tahu isi amplop setiap acara, itu sidin nang bahaya. Misal di sini 10.000, di sana 100.000, di sana sejuta, di sana lagi 10 juta, di sana 100 juta. Tahu setiap acara isi amplop tuh nah. Setiap acara tahu isi amplopnya. Dikhawatirkan sidin keberkahan ilmu ikam dicabut. Walaupun ikam hafal Quran sidin, walaupun ikam hafal hadis mahadis, hafal kitab mangitab, kalau keberkahan dicabut sia-sia. Mbah tu pang, kaya apa pang gitu. Terkadang nang maundang ni kada paham, minyak jauh. Nah, kalau pian handak minta tarif ja, minta ongkos minyak aja lah. Misal minyak lah, misal mulai Kapuas ka Palangka tu berapa jam tu biasanya lah. Anggaplah minyaknya 500 leh, minta minyak aja. Masalah ceramahnya atau pian mengqarinya atau buhan pian hafsinya, berapa orang memberi, seikhlasnya aja. Tapi minta, pian minta transportasinya tu kada apa-apa. Nah, transportasi kada apa-apa pian minta, tapi agama tu jangan dijual. Itu aja pasan lah, itu aja pasan lah. Karena bahayanya luar biasa, mencium bau surga aja kada, apalagi masuk. Nah, jangan kita khawatirkan lah, karena dakwah itu kewajiban, bukan gawian. Mun handak mencari duit, baik begawi pian lah, jangan menjual agama, bahayanya luar biasa lah, bahayanya luar biasa. Intinya ulun awal-awal dakwah tu bahari sambil begawi. Apa gawian guru? Malamari bahari ulun. Malamari, tahu lah lemari stainless buhan Tapus. Nah, begawi bahari ulun mangaca. Nah, mau sampai bisa merangkau bahari, masuk harat ulun beulah lemari. Nah, dan mau masan pasan. Lah, wahini ampih dah lah, ampih dah wahini. Jadi sambil begawi bahari karena menjaga hati, telah menjaga hati itu teh. Kemudian jabatan kadada, harta kadada. Apalagi ilmu kadada, kaya apa? Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwati. Barang siapa orang bisi kekuatan, maka hendaklah bersedekah dengan kekuatannya. Apa pian kawa? Maangkat tenda, maurak hambal, maangkat rinjing, maangkat kawah, apa nang kawa bantu lah. Itu deh, supaya kita dapat ikut andil dalam acara ngitu, karena luar biasa tadi balasannya kan luar biasa. Ya umpat andil, umpat andil. Itu telah, itu dalam hal orang nang mengadakan acara. Kemudian berkahnya maulid kada habis sampai di situ. Dan keberkahannya apa? Ujar Imam Suyuti, "Ma min baitin أو مسجد أو محلة قرئ فيه مولد النبي صلى الله عليه وآله إلا حفت الملائكة بأهل ذلك المكان وعمهم الله بالرحمة. Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya yang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi إلا حفت الملائكة بأهل ذلك المكان وعمهم الله بالرحمة. Kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat dan Allah Taala di sana mencurahkan, meliputkan dengan rahmat. Mantinya, ya nang biasanya orang baandak banyu membanyu makanan-makanan gini banyak lo. Karena apa? Waktu maulid itu rahmat turun. Nah, itu teh. Mantinya di dalam kitab Ni'matul Kubra karangan Imam Ibnu Hajar tuh dianjurkan kita tuh bila ada acara kayak ini umpat maandak napa kah lah, pian banyu buka di muka, niatakan apa nang pian niatakan. Nah, itu teh. Ya Allah, mudah-mudahan berkat maulid laki ulun nang handak balaki pulang tatutup hatinya. Misal tuh kan, misal. Apa pian niat? Ya Allah, mudah-mudahan berkat maulid bini ulun nang panyarikan kaya singa mati alah ngitu lembut. Apa nang pian pinta lah? Apa nang pian handak? Bahkan terkadang ya teh orang ada maandak duit terkadang. Mun Hulu Sungai itu pin macam-macam. Ulun dulu jujur bingung baandak ini napa aja ulun tujuannya. Oh, sekalinya ada dalil, ada dalil. Berkah turun, makanan tuh berkah, apa kita niat insyaallah kabul. Ampun maaf nih Kapuas kalo leh. Pujun, tahu Pujun? Bagian daripada Kapuas. Ulun semalam ada pembacaan ke Pujun. Jadi situ orang maandak banyu tuh pian ada sebahagian nang menjulungnya amplop. Ulun bingung, napa aja ulun orang nih kan? Menjulungnya amplop, permisi ja umpat maandak banyu guru ai jar ulun. Ulun kan di rumah panitia, belum naik, ulun waktu bepanggung kan, kada naik ke panggung belum. Iya ai, kita banyu ai. Jua kada usah beamplopan, kada aja, kami bahadiah aja. Iya, terima ai. Anak buah ulun ni wangal sedikit orangnya. Anak buah kan, mau ulun umpat ulun tuh. Maaf, pian cil, jadinya. Sudah di luar kan, ulun masih di dalam. Anu umpat maandak wara ai aja jua, kenapa aja punya andak, umpat maandak aja pian. Anu aja, biasanya aja bila acara orang Islam ini pangabulan hajat kami, napa hajat kabul terus aja. Soalnya tahulah, nang maandak banyu tuh orang Kristen. Handak tahu pian, ada Islam kada sekalinya. Lah, itu rasanya ya untak aja jun Pujun kan sana aja ulun timpah ka Pujun han. Bagian Kapuas kayaknya masih leh. Nah, dan di sana kan kada, mayoritasnya kada Islam, campuran agama itu campuran. Jadi nang umpat maandak banyu nang paiya itu siapa? Orang Kristen, artinya lain agama Islam. Nah, kabul jadinya kabul kan. Kita orang Islam kada yakin, talalu banar lah, talalu banar. Talalu banar lah, itu di antara berkah maulid. Kemudian, sadang ai lah. Sadang kah terus? Sadang kah terus? Bemula panas mesin dulu lah. Kemudian, masalah perayaan maulid. Itu dalil mendalil tentang merayakan maulid. Kemudian, puncak daripada maulid apa? Tadi salah satunya julun memperbanyak salawat. Nang kedua yakni kita menghidupkan dengan ajaran-ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nang perlu kita hidupkan kembali. Nah, kita hidupkan kembali. Karena apa? Zaman saat ini menggawi masalah agama ini apa pian berat. Terkadang kita menyampaikan hukum nang hak tu terkadang dimacam-macami orang. Nah, bapakaian kita sesuai pakaian Islam disambati orang. Bersyukur pian kalau daerah pian Kapuas ini termasuk daripada orang-orang nang acuh tak acuh dengan pakaian kita. Alhamdulillah, syukur banar pian. Karena ampun maaf, dahulu lah, dahulu zaman perjuangan ulun dahulu awal-awal tu apa? Bahari kami betapih ini sebagai santri disambati orang. Oi, umbah besunat kah? Ja. Iya pian, sambati orang. Oi, ja. Dastar-dastar ai. Gamis padahal bedastar kaya apa pian? Tu dahulu tu lah. Jadi alhamdulillah kalau daerah sini mengamalkan sunnah-sunnah tu luar biasa lah. Tapi perlu kita tingkatkan lah. Karena ampun maaf, dengan kita mengumpati sunnah-sunnah Nabi, insya Allah hidup terarah, nyamannya luar biasa lah. Itu tih. Kita jelaskan sedikit lah, misal nang perlu kita terapkan lah, masalah sunnah tu perlu kita terapkan. Di antaranya nang hari-hari haja dahulu lah. Kada ulun biasanya kalau orang batakun amalan, kada panjang lebar, kada ulun sunnah-sunnah tu haja hidupakan nang halus-halus dahulu. Kaya contoh kan, kita di sini berataan bebaju, ya kah? Bebaju. Ada nang bebaju larang, ada nang bebaju murah, bukan itu nang jadi nilaian, kada. Kada. Tapi nang jadi nilaian tu apa? Pian nukar baju tu duitnya dari apa? Apakah nang halal atau nang haram, misal. Nah, itu teh. Bukan masalah harganya, kada. Batu mamakainya pulangan apa niat pian? Nah, karena kan jelas nang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar ibn Khattab, apa ujar Sayyidina Nabi bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Hanya saja sah amal itu dengan niat dan apa-apa pahala nang didapat, ganjaran nang didapat itu tergantung niatnya. Sahnya amal dengan niat, apa ganjaran yang diberi Allah Ta'ala kepada kita tergantung niatnya. Hop, sampai situ. Kemudian lanjutkan oleh Rasulullah lagi, "Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fahijratuhu ilallahi wa rasulihi." Barang siapa orang nang hijrahnya itu karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu sampai kepada Allah dan Rasulnya. Itu itu ghayah. Ini masalah orang umpat dari Mekah ke Madinah. Kalau niatnya bujur-bujur umpat Nabi, dapat pahalanya. Tapi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, dan barang siapa orang nang hijrahnya itu, nang umpat dari Mekah ke Madinah itu karena dunia nang handak digapainya. Mekah ahli dagang, Madinah ahli tani. Tujuan ke Madinah handak badagang wara. Awimra'atin yankihuha, atau karena bebinian nang handak dinikahinya. Bacari binian wara ke Madinah tuh umpat Nabi apa? Fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka niatnya itu sampai kepada apa yang ia niatkan. Contoh lah, kita bebaju, bebaju ini apa? Menutup aurat. Baju bukan masalah larangnya kada. Tapi tatkala baju kita tukar baju nang sesuai syariat Islam, kita niatakan untuk nutup aurat satu, nah, dapat pahala tuh. Imbah tu pulangan baju ngitu bukan masalah larangnya, kita walaupun baju murah tapi kita bisa memakainya. Oh, marasuknya tangan kanan badahulu, niat mutabaah lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umbah tangan kanan hanyar tangan kiri. Nah, ini gawian nang simpel padahal, tapi manfaatnya luar biasa. Umbah tu pulang bila baju tu bakima pian kimai mulai bawah. Selama baju ngitu menempel di awak kita, selama ngitu pahala mengalir. Sallu ala Nabi Muhammad. Tu baju. Batapih pian. Rasuk tapih mulai bawah batis kanan dahulu, hanyar batis kiri. Nah. Bundal, nah, tapi dipisiti lah, panjangi kawan kena. Niat apa? Niat mutabaah lawan Nabi, niat mengerjakan sunnatullah, nutup aurat. Selama pakaian tapih ngitu di awak pian, selama ngitu pahala mengalir. Basalawar pulangan. Basalawar maumpati tata cara nang diajarkan. Apa? Basalawar tu jangan sambil badiri, basalawar tu baduduk dahulu, batis kanan, hanyar batis kiri, hanyar badiri. Kan itu kan memang gawian hari-hari kalo, hari-hari. Tapi itu sebetulnya sangat berdampak dalam kehidupan sehari-hari. Ulun bahari bingung bila basalawar badiri ditagur kawitan paninian, "Pamali, pamali," sidin. Pamali pang, kenapa jar urang pamali ini, kan bingung jua pamali. Ya kalo urang bahari pamali, pamali kalo leh. Sakali ulun mondok di Ibnul Amin Pamangkih, mengaji kitab, membaca waktu itu membaca kitab Ta'limul Muta'allim, sampai babnya, oh, di antara sebab mewaris fakir, maulah kita tuh kada parajakian, maulah tuh rezeki tuh macet, maulah duit tuh hamun habis kada kakaruan adalah watasarwulu qaiman, ujar Imam Zarnuji, pangarang Ta'limul Muta'allim. Di antara sebabnya lah watasarwulu qaiman, basalawar dalam keadaan badiri. Jadi secara tidak langsung sunnah-sunnah nang halus-halus ngitu itu berdampak dalam masalah rezeki kita, dalam kehidupan kita sehari-hari. Kaya contoh masalahnya wahini lah, banyak kalo wahini nang lakinya bapacaran, nang bininya mancari berondong, banyak lah. Itu sakali kita teliti bujur-bujur satu sunnah aja nang terlupakan. Apa? Sunnah doa melepas pakaian. Kan jar Nabi, sitru baina aurati bani Adam wa baina, apa, ayunil jin. Sitr, dinding penghalang antara aurat anak Adam, buhan kita, dan pandangan mata jin tu tatkala inya masuk khala, masuk kamar mandi, inya mengucap bismillahilladzi la ilaha illahu. Ini nang sangat diajarkan dan nang diajarkan oleh Rasulullah kepada kita. Jadi setiap kita hendak membuka aurat, baca bismillahilladzi la ilaha illahu, bismillahilladzi la ilaha illahu. Ke WC baca jua, tapi ke WC ngitu bacanya dalam hati haja. Nah, waktu melepas pakaian, karena apa? Tatkala kita kada membaca ngitu, kadada dinding, kadada pagar untuk menghalangi pandangan jin. Nang bahaya tu aurat kita kalau kupina dipandangi jin. Kalau aurat kita dipandangi jin, bagi bebinian. Nah, bila binian tu auratnya dipandangi jin, laki tu syahwatnya kurang karena bini. Sebaliknya, lakian dipandangi jin auratnya tu, bini tu rasa, ah, kada naksir lagi lah, kurang. Nah, bayangkan pian sabuting sunnah aja talanggar kita. Nah, ini nih lah. Jadi sunnah-sunnah nang halus tu pian nang kita mudawamahkan dahulu, nang kita gawi, nang kita gawi lah. Kaya pian turun pada sini kan basandal aja kalo barataan lah. Ya kalo? Kecuali nang hilang, kena kada basandal. Apa? Kan jar Nabi, "Idzanta'ala ahadukum," apabila hendak memakai sendal salah satu di antara kalian, "falyabda bil yamin," maka mulailah dengan kaki kanan, hanyar batis kiri. "Wa iza naza'a," apabila kalian hendak melepas, "falyabda bishimal," maka badahulu batis kiri. Itu masalah marasuk sandal aja, han. Selama sandal ngitu menempel di batis kita, selama ngitu pahala mengalir. Sallu ala Nabi Muhammad. Nang bacincin, pulangan ada bacincin, niat cincin, nang penting lakian jangan cincin emas. Bacincin, pian bacincin sekadar baagak batu jamrud. Ini yakut lah, yakut nih. Batu yakut, berlian kan, apalagi batu macam-macam, kecubung, apalah. Bukan itu, tapi tatkala pian bacincin umpat aku mutabaah lawan Nabi, Nabi bacincin, umpat jua bacincin. Nah, selama cincin itu menempel di tangan pian, selama itu pahala mengalir. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi nang halus-halus tu dimudawamahakan lah. Nang halus-halus. Masalah makan kita tangan kanan. Ayo. Mahirakan jua biasakan imbah makan tu apa supaya keberkahan tu masuk. Ini apa? La, apa? Di antara adab makan tu kan baduduk. Karena jar Nabi, "La akala muttaki'an." Aku kada suah makan basandar. "Innama ana abdun akulu kama ya'kulul abad wa ajlisu kama yajlisul abad." Makan kaya pamakan hamba, jadi duduk kaya paduduk hamba. Intinya makan tu jangan basandar. Nabi tu ada dalam riwayat tu makan, madahakan makan kaitu nah. Ada. Nang paling rancak Nabi makan kaitu. Ada lagi sistem nang kaya batalimpuh. Dalam riwayat, kalau dalam hadis tu apa nih, lintuhut lan itu tasampuk, intinya dintu lah barang misalnya ada. Ada lagi dalam riwayat tu nang adab duduk, di antara salah satu adab duduk tarabbu', basila ada jua. Atau iqa', iqa' tu kaya apa, duduk di atas tumit nah. Intu nah. Intu atau badangkak itu. Nang mana pang aja nang dipakai sesuai kemampuan kita masing-masing. Karena banyaknya adab-adabnya tu itu sesuai kemampuan kita. Karena Nabi tu luar biasa rahmatan lil alamin, tahu kada sanggup berataan memakai nang kaya gini. Misal lah pian lah kaya gini sanggup, alhamdulillah. Tapi nang kada sanggup pakai ngini ada cara nang lain. Misal ampun maaf lah minta rela, parut pian ganal misal, nah, kada kawa duduk kaya ini, duduk nang kaya ini nah basila, apa ngalihnya. Yang penting jangan basandar, jangan badiri. Nang badangkak tadi tu pang pabila tapakai ja, waktu di pangawahan pian. Ya kah, makan karak nasi, oh manyamannya makan karak nasi nah. Ya kah? Rigat no makan karak nasi, ya kah? Atau pian cucuk pintol. Cok pintol. Nah, banyak bisa kada menghitung tuh lah. Cok pintol. Duduk dintu nah supaya jangan badiri, jangan basandar, apalagi barabah, janganlah. Itu teh supaya jangan tagawi nang makruh. Bayangkan pian lah. Jadi pahala tarus tu 24 jam gawian kita, mantinya orang nang mutabaah lawan Nabi tu mulai bangun guringnya sampai guring pulang berpegang dengan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai halus-halus tu pian lu gawi. Ulun ampun maaf lah. Karena ulun ni kan mau tahu kadanya pian ya tahu ulun lah. Ulun ni kan daerah Barabai. Sungai Buluh, tahu Sungai Buluh lah? Ada tahu. Ih, iya. Sungai Buluh tu lah, ampun maaf, bukan maungkai keaiban kada, tapi sekedar bekesah luar biasanya Sungai Buluh tu. Sungai Buluh tu termasuk daripada padangnya di situ bubuhan narkoba, ya kah, preman bayaran sabu. Nah, ya, sabu ya tu pian tadi. Padangnya situ berkuasa situ luar biasa, masya Allah. Ulun coba masuki sana, alhamdulillah, dengan kata-kata beadaptasi ulun belajar berokok lawan buhannya begamatan, takun-takun buhannya masalah taubat begamatan, begamatan masih sampai buhannya membuangi untalan, dibuangiakannya buhannya tuh tahan timbak tahan timpas, tapi kasihan puasa kada tahan itu aja pang. Apa kayaknya, apa kayaknya kan patuh patuh patuh. Jadi buhannya handak taubat apa, guru bari pang amalan kami, napa yo jar. Julun umpat mendangar pian pang baca syahadat asyhadu alla ilaha illallah, jar, kiamat lagi nah. Julun kaina haja lah pian sambil belajar iqra, julun pian lah sambil belajar alifan kan kada bisa lalu pang. Amalakan julun pian beselawar kaya ini, beduduk dulu betapih kaya ini, pian begamis kaya ini, marasuk kupiah julun niat umpat Nabi, becincin kaya ini, marasuk sandal kaya ini. Gawian nang hari-hari masalah makan itu ini itu ini itu ini, amalakan julun lah. Karena ulun yakin berkat menggawi sunnah nang halus-halus kaina memudahkan kita untuk mengerjakan sunnah nang lebih ganal lagi. Nah, itu teh lah. Alhamdulillah bisa pian wahini baca Quran buhannya, baca Arab Malayu bisa. Dan ini ada alhamdulillah saat ini sudah mulai belajar nahwu sharaf ulun lajari nang umur sudah mulai 30-an tuh. Nah, itu teh. Nang tatangkap polisi hanyar ini ada jua. Nah, ulun kada ngalih kada. Julun kita ni berataan manusia, inggih guru ai. Julun kita ni manusia daripada kalimat nasiya yansa, summiyal insan likasratil khata wan nisyan. Dinamakan itu manusia karena banyak salah dan lalai. Wajar kita maulah salah, wajar banar. Tapi jangan sampai dihilangkan jaminan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana jar Nabi, kullu ummati mu'afan, tiap-tiap umatku tu mu'afan. Maksudnya ujar ulama ahli hadis yakni dua makna. Pertama, dosanya diampuni apabila bertaubat. Yang kedua, aib-aibnya, keburukan-keburukannya ditutupi Allah Ta'ala nanti di hari kiamat. Illal mujahirin, kecuali orang yang menampakkan maksiatnya. Pian julun silahkan menyabu, tapi jangan betampai. Pian bejual ekstasi, distro, jinit silahkan, tapi jangan betampai. Meisap sabu, jangan betampai. Pian kada puasa, tapi jangan betampai. Masih banyak. Mun dahulu kami di sana asik pang bejualan sabu tu kaya kacang pian. Bedadaian nang dadaian gasan baju tuh kan, oh, bajejer, sabu, ekstasi, macam-macam tuh lengkap. Asik. Oh, ini ampihan dah. Masih banyak. Tapi masih ada bajualan tuh. Tapi kada lagi terang-terangan itu ada. Dan Allah Ta'ala kada pacang menurunkan bala di suatu kampung kecuali orang kampung itu maksiat terang-terangan. Itu aja. Nah, kita nih beritaan ahli, oh, nang paparampang nih, nang kukucak nih, iya. Banyak maksiatnya, tapi bersembunyian. Nah, rahasia itu rahasia ya. Nah, dalam artian itu apa? Kita bersembunyian. Nah, karena ada jaminan Nabi, saking sayangnya Nabi lawan kita, Nabi menjamin buhan kita lah. Terkadang kita nih maksiat terang-terangan. Nang lucu tuh rajin apa? Mabuk. Nah, di dalam apa rajin? Apa ngarannya tuh? Ya, di diskotik lah kan hitungannya. Betampai nah video, "Halo guys," ngumulan. "Halo guys," jangan itu camuhnya tuh betampai. Orang sudah kadada melihatnya, kenapa betampai itu, kenapa lah? Bebinian jua aurat tuh jangan disebarluaskan. Itu murahan lah, murahan. Kadang lucu, terkadang bebinian nih ja, ya Allah, bakarudung kada, beselfie di-upload, banyak nang melihat, dah himung lah, lucu banar wahini lah. Akhir zaman nih, tu pang lah. Jadi sunnah-sunnah tuh perlu pian kerjakan lah, kerjakan. Dan jua poinnya, poinnya lah, poinnya apa? Kaya apa kita handak mengerjakan sunnah kalau kadada ilmunya, kada kawa. Nah, artinya perlunya kita hadir ke majlis-majlis ilmu. Majlis siapa kah, guru siapa, guru siapa kah, yang penting ajarannya tuh pas haja. Kada layau atau kada. Nah, layau tuh kaya apa? Ya nang bubuhan aliran sabuku, nang saraba hakikat, ma'rifat Allah Ta'ala, puasa kada, sambahyang kada, bini kawan kaya bini saurang. Nah, pandir hakikat, ma'rifat di warung, di pasar, bayar kopi kada ingat lagi. Nah, Allah Ta'ala tahutang kopi. Allah Karim lah. Itu adalah mengaji itu bertahap lah, bertahap. Mantinya di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama. Qala Junaid Al-Baghdadi, apa ujar Imam Junaid Al-Baghdadi atau imam tasawuf kita? Qala li asri syaikhi yauman. Telah berkata, memadahi kepada aku sidin, apa, Imam Siri Sakati, itu paman sidin, mamarina sidin, sekaligus guru sidin. Pada suatu hari, apa ujar Imam Siri Sakati? "Idza qumta min indi faman tujalis." Apabila ikam bejauh daripada aku, siapa ikam kawani? Ujar sidin, "Al-Muhasibi, ulun bakawan lawan Muhasibi." Ujar Imam Asri Sakati, "Na'am, khudz min ilmihi wa adabi." Silahkan ikam ambil ilmunya dan adabnya. Tapi apa? "Wa da' anka tashqiqahu al-kalama wa raddi alal mutakallimin." Tapi ikam bejauh, tinggalakan Muhasibi tadi apabila inya sudah mulai pandir ilmu hikmah, ilmu nang tingkatan tinggi. Jadi sidin apa, "Summa lamma walaitu sami'tu yaqul," manakas aku mulai bejauh, aku mendangar sidin imam paguruanku tadi beucap apa, "Ja'alakallahu sahiba hadisin sufiyan wala ja'alakallahu sufiyan sahiba hadisin." Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan engkau orang ahli hadis, kemudian ahli tasawuf. Dan jangan mudah-mudahan Allah Ta'ala kada menjadikan ikam orang ahli tasawuf bedahulu hanyar ahli hadis. Itu asyara ila anna man hasalal hadisa wal ilma summa tasawufa aflah. Itu mengisyaratkan bahwasanya orang nang berhasil dalam mengaji ilmu hadis dan ilmu nang lainnya, ilmu fikih syariat sarabaan, kemudian mengaji tasawuf, aflah. Umbah tuntung syariatnya matang, hanyar tasawuf. Aflah itu orang tu pacang sukses. Wa summan apa, wa man tasawwafa, dan barang siapa orang ngaji tasawuf qoblal ilm, sebelum inya mengaji ilmu kaya fikih tauhidnya belum matang lagi, langsung tasawuf, khatara binafsi, itu membahayakan untuk dirinya. Nah, ya nang saraba Allah Ta'ala atau kaina lah, camuh jadinya. Dan jua ampun maaf nih, ini sebagai pembatas lah, marancak ulun, rancak ulun tamui. Ilmu-ilmu nang kaitu, pandirannya seharat apapun, apabila meninggalkan syariat, tinggalakan. Anu guru ai ja, paguruan kami tu bakaramat, ujar siapa? Wali guru ai ja, wala kalo wala. Ya gerang wali. Nah, dangarakan bujur-bujur lah, nih berdiri pulang nah lah. Minum dulu setumat. Bismillah. Minuman berataan. Supaya kita jangan dibunguli bubuhan hantu tu lah. Ulun betakun, mukjizat diberikan kepada siapa? Nabi. Kalau karamat gasan wali. Nang ngaran karamat tu apa? Syai'u khawariqil adah. Sesuatu nang menyalahi pada adat. Nah, jelas lah, supaya jelas apa itu karamat. Buka di dalam kitab Bustanul Arifin karangan Imam Nawawi, Imam Yahya bin Syaraf bin Muri bin Hasan bin Husain bin Muhammad An-Nawawi atau Imam Nawawi. Situ ada bab masalah al-farqu bainal mu'jizati wal karamati. Perbedaan antara mukjizat dan karamat. Kalau mukjizat tadi gasan siapa? Gasan Nabi. Annal anbiya'a alaihimus salatu wassalam ma'muruna bi izhariha. Bahwasanya para nabi alaihimus salatu wassalam itu diperintahkan untuk menampaiakan, untuk menampakkan karamatnya. Kemudian wali diberi karamah. Wal waliyu yajibu alaihi satruha wa ikhfa'uha. Sedangkan para wali sangat diwajibkan untuk para wali tadi menyembunyiakan dan merahasiakan karamatnya. Jelas saja kah? Jadi nang bujur-bujur wali Allah Ta'ala karamat ngitu basambunyian. Kalau karamat batampai, nang tahan gental, tahan timbak, tahan satrum, tahan catuk, puasa kada tahan, itu wali hantu. Jelas saja kah? Nah, jadi kalau kaya pian tatamu orang-orang nang pandir hakikat, jakanya inya bisa manangguh kita. Ikam nih kalahiran bini kalo aja. Wes. Ikam kahilangan kandaraan kalo aja, kandaraan ikam dianu diambil urang sana. Jadi dasar bujur. Tapi inya tuh bersahabat lawan jin. Nah, jadi jangan tertipu lah. Nya pian pandirin tu bah ngalih ai cakah banar. Hakikat makrifat, hakikat makrifat, syahadat diri nang dipandir, ngaran Allah Ta'ala ka 100, ngitu aja mauk mendengar lah. Nang dicari syahadat diri, syarat syahadat amun tahu nang i'tiraf, idz'an, qabul amun paham, tauhid syahadat tauhid, tauhid wahada yuwahhidu tauhidan apa maksudnya ngitu ada huruf syiddah tu. Amun paham masalah ngitu lah. Ngalih jadi lah, bila ada orang pandiran nang kaitu lah di Kapuas ini tinggalakan tu buhan hantu lah hantu. Ngalih kada lah. Masalahnya buhan pian kalau kupina taumpat-umpat. Masalahnya minuman nang diberiinya pun itu biasanya bejin. Bila kita taminum kurang hizib-hizib di dalam awak, pasti taumpat kada pacang lagi malapas. Guru nang lain salah berataan, guru inya tu pang nang bujur. Itu masalahnya lah. Jadi hati-hati lah. Jadi umpati majlis ilmu nang sesuai pelajaran ilmunya nang jelas lah, gurunya jelas lah, jelas lah. Itu tuh lah. Karena kayapapun kita hendak maamalakan suatu amalan, kalaunya ilmunya kadada atau kada nuntut ilmu itu kada pacang kawa. Karena jelas dalam kitab Ihya Ulumuddin dijelaskan, wa qala al-Fath al-Mausili, telah berkata oleh Imam Fath al-Mausili, alaisal maridu idza muni'a at-ta'ama wasy-syaraba wad-dawa'a yamut. Bukankah jar sidin orang nang garing itu nah, orang nang sakit tu nah, bila kada diberi makan, kada diberi minum, kada diberi obat itu pacang mati? Qalu, mereka menjawab, bala, tentu. Wah, itu apa jar Imam Fath al-Mausili lagi, kadzalikal qalbu, demikian jua hati, roh kita ni nah. Idza muni'a anhul hikmatu wal ilmu thalathata ayyamin yamut. Apabila hati kita, roh kita kada diberi makan, kada diberi hikmah ilmu 3 hari haja, itu pasti pacang mati, ya garing tu jadinya kuler. Amalannya Allah mapaksa itu pang dah. Jadi perlunya nuntut ilmu lah. Gurunya siapa, siapakah tuntuti sesuai keperluan pian. Pian perlu memperdalam tauhid masalah akidah 50, tuntut. Guru siapa datangi. Saikung perlu fikih, cari siapa fikih, umpati kulilingi majlis Kapuas ni banyak lah majlis, umpati berataan. Jangan diulah geng. Aku bila kada guru anu ada umpat tuh hungang. Nah, dan jua lah supaya ilmu tu berkah masa ni lah. Jangan sampai su'ul adab lawan guru-guru lah. Terkadang kebanyakannya ampun maaf, apalagi bulan Maulid ni nah. Terkadang ada guru-guru luar datang ke kampung sini. Terkadang habib-habib luar datang, ya kah? Dimuliakan, diagungkan luar biasa, bahkan kaya dewa, beh, luar biasa kaya raja tuh dimuliakan. Itu kada tersalah, kada tersalah. Karena kan jar Nabi, "Man akrama aliman faka'annama akrama sab'ina nabiyan." Barang siapa orang memuliakan ulama, memuliakan orang alim, maka seolah-olah inya memuliakan 70 nabi. Bujur. Tapi nang tasalahnya di mana? Nang tasalahnya tu adalah kita guru-guru luar nang sakali samustawa datang ke kampung kita, habib-habib luar nang datang sakali samustawa ke kampung kita, penceramah-penceramah luar nang datang sakali samustawa ke kampung kita, kita agungakan luar biasa, kita hormati luar biasa. Tapi guru-guru kita nang di kampung, nang melajari kita bab wudu, istinja, sembahyang, zakat, puasa, haji, macam-macam, kita kada hiran-hiran, kada kita muliakan, acuh tak acuh haja. Ulun yakin kada pacang berkah ilmu pian. Itu nang kita takutanakan lah. Wah, ini tapaling, maksudnya zamannya tapaling. Kaya ulun ini datang, wah, dimuliakan, disambut pakai Alphard tadi naik ke sini kan. Bah, masya Allah. Tapi guru-guru di kampung adalah pian ambili kita, adalah. Nah, itu sama pian maanggap remeh guru-guru di sini. Guru-guru orang luar, guru-guru nang melajari kita, nang mendidik mulai alif ba ta sa, nang melajari anak-anak kita membaca Quran, melajari tajwid, ayo melajari fikihnya, apalagi tasawufnya, tauhidnya, akhlaknya, pian perhatiakan kada? Nah, itu sama menganggap remeh pian. Nah, buka di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Apa di situ jelaskan ada hadis Nabi, apa jar Nabi? "Man istakhaffa bi ustadzihi." Barang siapa orang menganggap enteng, menganggap remeh, menganggap biasa-biasa haja karena gurunya, ibtalahullahu ta'ala bi thalathati asya, akan ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tiga bala. Pertama, nasiya ma hafiza, hilang, lupa apa-apa nang sudah inya hafal. Tunggal di kita napa kada salajur kada lah. Nah, artinya dalam syair ulama sufi itu ada lah, ada dalam syair orang tuh, orang antik sidin tuh orangnya. Ada menyair sidin apa? Katulahan itu buktinya nyata, jar sidin. Ilmunya hilang tiada terasa. Amal pikirnya tiada sempurna. Tiada tahu lagi luput dan kana. Nah, itu bukti katulahan tuh, bujur lah, hilang kada kerasaan hafalan tuh. Itu di antara kita gara-gara menyia-nyiakan guru kita nang mendidik kita. Nang kedua, wa kalla lisanuhu, tumpul lisannya. Kada fasih lagi. Nang ketiga, waftaqara fi akhirih, difakirkan ia pada akhir hayatnya, imma fakir harta, imma fakir ilmu. Tuh hati-hati banar lah. Jadi guru-guru nang di kampung ini lebih lagi dimuliakan. Nang melajari kita, nang mendidik anak-anak kita tuh. Itu diutamakan nih guru-guru luar, masya Allah. Ulun kada salah, kada, itu kada salah. Tapi orang kampung tuh kayak contoh aja kita lah. Karena guru, masya Allah, mau bulak-balik, bulak-balik, bulak-balik karena kawitan. Neh, salaman. Nah. Ziarah ke wali-wali sampai ke Jawa tulak. Kubur kawitan hibak lawan rumput. Ya kada? Ya kada? Banyak nang kaya itu tetap paling deh inilah. Lucu banar karena guru, masya Allah, noh. Kakawitan kalah, "Mak, minta duit." Masya Allah. Nah, tepaling lah kawitan dulu nang utama lah, nyari guru. Sama terkadang kubur ziarah kawitan sakali semustawa, ka wali-wali rutin banar. Tepaling tuh, tepaling lah itu adanya lah, hati-hati lah, hati-hati lah. Sesuaiakan lah, sesuaiakan. Jadi hormatilah guru-guru nang ada di kampung lah, itu lebih utama lah, lebih utama. Jangan pian tertipu dengan guru-guru viral, guru-guru masyhur tuh jangan tertipu. Nah, jangan. Nya terkadang wahini memang, Bang, lah, bila ada nang masyhur, nang viral, wah, rami banar, masya Allah lah. Ulun ini ketahu dihabar, Bang, lah. Karena viralnya ulun, ujar orang, viral ujar orang. Karena ulun kada bermedia. Hah, kami be-YouTube kada, be-TikTok kadida, be-Instagram kadida, ada. Majelis ulun tuh kada be-YouTubean kadida. Nah, nang awal-awalnya ulun direkam orang tuh, itu bubuhan kota masuk becuntan, nah, video kaya pian tuh becuntan kan. Nah, itu, Bang, tuh di antaranya. Tapi kada headshot berhadapan nih. Nah, itu tuh jadi kata dia. Baiklah, jadi jangan tertipu dengan guru-guru nang viral-viral wahini lah. Guru kita nang di kampung lah, nang diutamakan lah. Itu keberkahannya luar biasa pian. Nah, karena al-ilmu bitta'allum, ilmu didapat dengan belajar. Wal barakatu bil khidmah, keberkahan ilmu didapat dengan berkhidmat, melayani, memuliakan guru-guru nang melajari kita. Karena khidmah, berkat barakah, dapat berkat khidmah kita dapat barakah. Karena barakah, al barakah tuzidukum fit ta'ah. Nang ngaran keberkahan itu ditambahkannya kepada kalian akan ketaatan. Nang ngaran berkah itu al barakah ziyadatul khair alal khair. Nang ngaran berkah itu ditambahnya kebaikan atas kebaikan. Nah, itu mudahan kita berkah berataan. Jadi muliakan guru-guru nang di kampung. Sadang ai kalo sudah lah. Sadang kah terus? Sadang sudah terusan mau bulik. Jam setengah 11 jam ulun lah, Hulu Sungai jam setengah 11. Jadi mungkin itu aja dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat gasan kita berataan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dimudahkan segala urusan kita fi taatillah wa rasulih, dikabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini, takumpul pulang kena di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya ngitu haja dapat ulun sampaiakan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, zahiran wa batinan. Apabila ada kata-kata ulun nang kurang nyaman buhan pian dangar, nang jelas sungeng takajut tadi lah. Dan apabila kalau kaya ada kalakuan ulun nang kurang nyaman buhan pian lihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Minta rela apabila rasa kalawasan, apabila rasa kasatumatan silahkan tambahi saurang. Wal afu minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.